Uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib peb sawv daws dua na yom. Kuv yuav tham me ntsis tog rau ntawm Tub Xyooj, tab sis mas kuv thov tim ntawm Tub Xyooj ua ntej, qhov no tsis tsim nyog kuv yuav muab los hais lawm, vim yog hais tias Gaub neb twb tau tham sib nkag siab lawm, tiam sis mas tshuav qhov no uas kuv yuav tau hais rau Tub Xyooj. Thiab koj hais tias koj pom luag txom nyem koj mus pab luag, qhov no kuj yog zoo kawg nkaus lawm, tiam sis koj yuav tsum tau kev tso cai los ntawm tus txiv los yog li cas mas koj thiaj li yuav mus thaij tau luag tsev neeg. Koj twb tsis tau kev tso cai los rau ntawm luag, koj yuav mus thaij luag ua dab tsi? Ib yam li koj mus hais tus poj niam hum siab koj thaij mas yog mas, tiam sis tus txiv tsis hum siab rau koj ni, es koj ho yuav mus thaij ua dab tsi? Koj tsuas tau kev tso cai los ntawm poj niam xwb, tiam sis mas ntawm tus txiv koj twb tsis tau kev tso cai. Kuv xav tias qhov no ntshe yuav yuam kev lawm nawb Tub Xyooj na. Koj yog ib tug tib neeg, kuv hais rau koj, koj yuav ua qhov twg, koj mus tau nug tau kev tso cai los rau ntawm luag tus txiv los yog luag tus poj niam mas thiaj li zoo. Yog hais tias koj mus thaij tiam sis tau kev tso cai los ntawm tus poj niam xwb, koj tsis tau kev tso cai los ntawm tus txiv, mas kuv hais tias qhov no koj ua tsis yog lawm. Ib yam li qhov uas koj mus thaij Gaub tsev neeg, koj tsuas yog tau kev tso cai los ntawm Am Gaub poj niam me nyuam xwb, tiam sis tshuav ntawm Am Gaub koj twb tsis tau kev tso cai los ntawm Am Gaub. Lub neej yog luag lub, yuav ua qhov twg koj yuav tsum tau mus hais ob leeg hum siab mas koj mam li thaij. Qhov uas koj mus thaij uas Am Gaub tsev neeg, Am Gaub tsis hum siab, Am Gaub neb tej muaj me ntsis teeb meem, tiam sis mas qhov no mas tsis tsim nyog kuv yuav muab los hais lawm mas neb twb tham nkag sib haum siab tag lawm, tiam sis mas kuv yuav hais rau koj qhov no mas tsis yog lawm na. Koj tias koj pom Am Gaub tsev neeg txom nyem, koj zoo siab mus pab kuj yog lawm, tiam sis kuv hais rau koj, txawm luag pluag li cas los yog koj mus hais luag hum siab tso kev tso cai koj mam mus thaij. Luag tsis hum siab es koj mus thaij ua tus dab tsi? Kuv xav tias qhov no koj ua tsis yog lawm nawb Tub Xyooj na. Koj tias lawv pluag txom nyem, mov tsis muaj noj, koj nqa ib ntim txhuv los yog ob ntim txhuv mus pub mus pab rau luag noj xwb kuj yog lawm. Tsis tsim nyog uas koj yuav mus thaij es koj mam li pab luag tsev neeg txom nyem, tsis yog. Koj muab xav mus yuam kev lawm. Yus yog ib tug tib neeg ua qhov twg xav kom yog xav deb xav dav yus mam li ua thiaj li tsis yuam kev na. Ib yam li qhov no mas kuv saib mas yuav yuam kev me ntsis lawm Tub Xyooj. Koj ua tij koj kuj siab ntev thiab, vim yog tau muaj mas kuv thiaj li tau tham. Tiam sis qhov no mas thov txim tiag tiag na, vim yog Am Gaub neb twb rov qab sib tham hum siab lawm, tiam sis mas kuv ho yuav muab hais, tiam sis mas kuv hais rau koj xwb na. Koj tias koj pom Am Gaub lawv tsev neeg txom nyem, koj mus thaij, koj pab me ntsis rau lawv kuj yog. Tiam sis kuv hais li no, koj pom lawv txom nyem, mov tsis muaj noj, dab tsi tsis muaj haus, koj nqa ib ob kis lus txhuv mus pub rau los qhov no yog qhov ncaj ncees. Tsis tsim nyog hais tias koj yuav mus thaij li ntawd es koj mam li pab, qhov no tsis yog lawm. Koj xav li cas koj thiaj hais li, koj xav li cas koj thiaj ua li. Kuv saib qhov no mas tsis tshua yog lawm. Yog koj pom luag txom nyem, koj mus pab luag dawb dawb do do xwb ces yeej tsis muaj teeb meem nawb Tub Xyooj na. Koj yuav pub ib qho rau luag koj mus thaij luag tsev neeg poj niam me nyuam. Tsis hais leej twg kiag kuv los kuj yuav tsis tshua txaus siab nawb. Tiam sis txawm zoo li cas los twb dhau los mus lawm mas lwm niaj lwm zaus koj ua tij ho ua zoo xav tsis txhob ua li zaum no lawm. Zoo li cas los Nkauj neb twb tham sib hum siab tag lawm ces kuv hais li no, zoo li cas los ua lub siab loj ua lub siab ntev lwm zaus. Yog hais tias yuav rov qab ua dua no los yus ho ua zoo xav yuav mus hais luag poj niam me nyuam tus txiv thov kev tso cai los ntawm lawv mas yus thiaj li mus thaij tau na. Koj ua tij tsis li tias Tub Xyooj, ib yam li Nkauj neb twb sib tham hum siab lawm ces hnub no kuj yog ib qho zoo uas neb ob tug kuj rov qab sib nkag siab sib haum siab lawm, mas muaj los kuj tsuas yog ua muaj txij zaum no xwb, lwm niaj lwm zaus tsis pub muaj ntxiv lawm. Txij hnub no lawm tod Nkauj neb noj sib hlub haus sib ce, muaj li cas los koj pab Nkauj, ho Nkauj muaj li cas los am Nkauj pab koj nawb, mas tsis txhob ua muaj xaiv muaj lus, muaj teeb meem mus yav tom ntej nawb, muaj kuj tsuas yog muaj zaum no xwb. Mas kuv hais li no xwb mas ua tsaug rau neb, koj tus ua tij thiab am Nkauj neb nawb, mas tsuas yog muaj txij zaum no xwb, txhob muaj lwm zaus ntxiv lawm mas ib yam li luag tej li saib taus yus nawb.